Vakavinavinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau na veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eratou sa tauri tiko vakavesu ena gauna oqo e va na tagane ka ratou a beitaki ena cala ni veivakamavoataki. Ratou na lewe va, o Sanita Laqenasici, Jona Davonu kei Semesi Naduka, vaka kina o Filimone Catimaibulu. Eratou a rairai na mataveilewai mai Nasinu ena yakavi edaidai, ka ratou na tauri vakavesu tiko me yacova na ika28 ni vula oqo. Ia se sega tiko ga ni se matata ena gauna oqo na vanua e tiko kina na ikalima ni tagane, o Pita Matairavula, ka rawa me na qai veilewai ena gauna sa na laurai kina. Ratou beitaki na ilawalawa oqo ena nodratou a vakayacora eso na itovo tawa kilikili vei Ioane Benedito ena Noveba ni 2012. Rau sa tauri tiko vakavesu ena gauna oqo e rua na tagane kila ka samataki ni rau a vakaitavi ena kena vaka mai na vale mai Narere, ka ratou leqa kina e lima na lewe ni vanua ena Vakaraubuka sa oti. E rau a rairai ki na mataveilewai mai Nasinu o Bimlesh Prasad, yabaki 31, kei Matthew Gunua, yabaki 23. Rau beitaki ena dua na cala ni naki ca kei na lima na cala ni veivakamatei, vaka kina na dua na cala ni vakacaca itikotiko. O Gunua e valataki koya e dua na legal counsel, kei Prasad e valataki koya e dua na loya ka kerea na nona bele mauti, ia mani sega ni vakadonui. Ena qai rogoci tale ena ikava ni siga ni vula ka tu mai na kisi oqo. E vakaraitaka vei ira na lewe ni yasana o Nadroga kei Ra o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu me ra kakua ni wasea na yasana ka veivakayaloqaqataki ena vuku ni kena vakavurei na tiko yavavala ena mua i Ra. Ena nona vosa ena vuku ni tikina oqo o Bainimarama e tukuna ni o ira era vakacaudreva tiko na buka ni vakavure tiko yavavala era tiko mai vanua tani ka ra marautaka tiko na nodra bula, ka ra sa qai mai tauca tu na vua ni nodra voroka na lawa o ira ena noda vanua. E tukuna na veika oqo o Bainimarama ena gauna e veisoliyaka kina na isolisoli vakarautaka na matanitu vei ira e 51 na daunibisi lalai nikua, tauya 1000 na dola. Ki na qito, eratou na vakanuinui tiko na matatimi ni Amacia Rugby Club vei ratou na cauravou lewe ni timi ka ratou sa bau buta vinaka toka ena qito oqo. Me ratou na liutaka vinaka na timi ena vuku ni nodratou taketetaka tiko na qaqa ena sotasota ni Central Coast Sevens ka na vakayacori tiko ena mua ni macawa oqo. Oqo me vakataki Donasio Ratubuli, Eminoni Nasilasila, Sevuloni Tabu kei Kelemedi Waqa. Na timi oqo ena tobu vata kei na timi ni New Zealand Development Side, vaka kina na Australia Sunnybank, ka na vakayacori tiko na sotasota ena ika24 kei na ika25 ni siga ni vula oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.